Эфиры информацион рауагъд фӕлгӕст уадзы Плиты Георги, уӕ хорз. 17 азы размӕ 26 августы хӕствӕллад Хуссар Ирыстоны дзыллӕ йӕ риуӕмбӕрц улӕфынхъом куы баис. Уыцы ахсджиаг бӕрӕгбон республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны бон бӕрӕг кодтам ивгъуыд къуыри. Куыд ацыдис ацы егъау нысаниуӕгджын бон, уый фӕдыл бӕстондӕрӕй Биазырты Стеллайы репортажы. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, ууыл 17 азы сӕ хӕсты цытӕн цытджын мадзал райдыдта паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» бацӕттӕгонд документалон фильмӕй, кӕцыйы дзырд цӕуы хӕдбардзинад банымайыны, ӕхсӕнадӕмон фарсбалӕуды ӕмӕ куыд суверенон паддзахад, афтӕ Хуссар Ирыстоны размӕцыды фӕдыл. Уый фӕстӕ залмӕ ӕрбахастой Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон тырысатӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта президент Гаглойты Алан. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, 17 азы размӕ Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл цы барамынд ма фыста, уый ӕрмӕст политикон фӕндон нӕ уыд, фӕлӕ рӕстдзинады скуынӕг кӕныны ӕмвӕзадыл чи уыдысты, уыцы ӕнӕхъӕн адӕмы цард, кад ӕмӕ фидӕн бахъахъхъӕныны фӕдыл акт. Сегодня мы отмечаем знаменательную дату, 17-ю годовщину признания Российской Федерации независимости Республики Южная Осетия. Этот день не просто особая памятная дата в политическом календаре нашей страны. Это день, напоминающий нам об исторической ответственности, мужестве и моральном выборе. Это день, когда Россия, руководствуясь принципами гуманизма, международного права и братской солидарности, сделала решительный шаг безо всякого преувеличения судьбоносный для нашего народа. И этот день нашей благодарности Великой России. Президент Гаглойты Алан ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта ацы фӕндон рахӕссыны размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. 2010 азы сӕрд ссис Хуссар Ирыстоны сабыр цӕрӕг адӕмы ныхмӕ Гуырдзыстоны карз хӕстон агрессийы рӕстӕг. Уый ӕрмӕст хӕстон конфликт нӕ уыд, уый уыд радон хатт та 100 азы мидӕг Гуырдзыстон ӕртыккаг хатт куы бафӕлвӕрдта Хуссар Ирыстоны адӕмы йӕ историон райгуырӕн зӕххыл скуынӕг кӕнын, цыран сӕдӕгай ӕмӕ мингай азты цардысты ирон адӕм. Враг просчитался. Российские миротворцы, вступив в бой с превосходящими силами агрессора, стояли насмерть. Как это было во все времена, воины Южной Осетии самоотверженно сражались за каждый метр осетинской земли, сражались за свои семьи, за свои могилы предков и будущее своего народа. Южная Осетия верила, что Россия не останется в стороне. И руководство России решило, что не имеет морального права закрыть глаза на то, как мирные люди гибнут под обстрелами, как гибнут дети в собственных домах, как происходит уничтожение народа. Цӕмӕй хотыхджын агрессимӕ геноцид фӕлхатт мауал ӕрцӕуой, уый нысанӕн 2008 азы 26 августы Уӕрӕсейы Федераци официалонӕй банымадта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад. Уый ӕрмӕст хуымӕтӕг дипломатон къахдзӕф нӕ уыд, фӕлӕ политикон фӕндон рахӕссыны акт дӕр. Ӕнӕрастдзинады амӕттаг чи ссис, уыдон фарс Уӕрӕсе алы хатт дӕр кӕй балӕудзӕн, уымӕн бӕлвырдгӕнӕн. С тех пор минуло уже 17 лет. За это время Россия и Южная Осетия прошли путь от признания независимости к отношениям тесного союзничества и глубокой стратегической интеграции. Уже в сентябре 2008 года был подписан рамочный договор о дружбе и сотрудничестве, а в марте 2015 года договор о союзничестве и стратегическом партнерстве, который стал фундаментом для развития всестороннего взаимодействия. Образовано единое пространство безопасности, обеспечена надежная охрана границ республики. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныры сӕрибар бӕстӕ у иумиаг национ хъуыдыкӕнынады раз ныры фӕлтӕры хӕс. Уый у моралон бӕрндзинад нӕ бӕстӕйы сӕрибардзинады сӕрыл йӕ бон цы уыд ӕмӕ ма фылдӕр дӕр чи сарӕзта, уыдон раз. Сӕ фӕрцы абон Хуссар Ирыстон нысан кӕны ахӕм хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. И мы должны помнить всех, кто погиб в августе 2008 года. Мы помним всех, ставших мучениками в развязанной Грузии жестокой войне. Мы помним имена защитников Отечества и миротворцев, погибших при исполнении долга. Мы помним воинов России, пришедших на помощь истекавшему кровью народу. Мы помним мирных жителей, мужчин и женщин, стариков и детей, жизни которых отняла война. Почтим их светлую память минутой молчания. Йӕ раныхасы кӕрон президент Гаглойты Алан бакаст Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Дмитрий Медведевы арфӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Уважаемые коллеги, за 15 минут до начала нашего торжественного собрания звонил Дмитрий Анатольевич Медведев, просил передать всем присутствующим слова огромной поддержки и поздравления с сегодняшним праздником. Иууылдӕр уӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, ӕнӕниз уӕм, мӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕйы кӕрӕдзи кургӕ, кӕрӕдзи уарзгӕ куыд цӕрӕм, Чтобы Цытджын ӕмбырды раныхас кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг минӕвар Денис Федоров. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци кӕй банымадта, уый дыууӕ бӕстӕты историйы ссис ног дуг. Признание было горячо поддержано подавляющим большинством российских граждан. Многие из нас, возможно, впервые за много лет почувствовали настоящую гордость за свою родину. Это событие сопровождалось колоссальным душевным подъемом в российском обществе, ростом искреннего, настоящего, созидательного патриотизма. Ӕрӕмбырдуӕвджыты размӕ раныхас кодта Хуссар Ирыстоны раздӕры президент Ӕхсӕнадӕмон змӕлд Аланты Ныхасы Хуссар Ирыстоны хайады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы рахӕсгӕ фӕнд у ссис рӕстдзинады акт ӕмӕ фидар къахдзӕф республикӕйы размӕцыды хъуыддаджы. Свобода, которая была приобретена и дана была нам Россией, мы ее должны сохранить, мы ее должны укреплять и работать таким образом, чтобы никто, абсолютно никто не посмел нам сказать, что мы занимаемся незаконными делами. Мы по закону признаны, об этом тут было много сказано, сказано и Аланом Эдуардовичем, и сказано было самим Дмитрием Анатольевичем Медведевым, который издал 26 августа 2008 года вот этот известный указ. 17 азы размӕ Уӕрӕсе радаргъ кодта ӕххуысы къух ӕмӕ балӕуд Хуссар Ирыстоны адӕмы фарсмӕ сӕрибардзинадмӕ ӕмӕ хӕдбардзинадмӕ тырныны хъуыддаджы. Абоны бон ӕрмӕст радон бӕрӕгбон нӕ, фӕлӕ ма хӕлардзинады, монон тыхы ӕмӕ фидӕны бонӕй ныфс ӕвӕрыны бӕрӕгбон дӕр. Хуссар Ирмӕ цӕугӕ къуыри ӕрцыдис Мӕскуыйы горӕты Думӕйы депутат не мзӕххон Сабина Цветкова ӕндӕр зындгонд ӕхсӕнадон архайджытимӕ иумӕ. Цветкова ӕрцыдӕн сӕйраджыдӕр уӕд хӕрзаудӕн нысан, уӕй сӕххӕст кодта егъау гуманитарон мисси. Делегацийы уӕнгты Цветковайы сӕргълӕудӕй йӕхимӕ райста бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Бузныг зӕгъгӕ уазджытӕн президент саккаг кодта уыдонӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон хорзӕхтӕ. Президент Гаглойты Алан стыр бузныджы ныхӕстӕ загъта Мӕскуыйы горӕты Думӕйы депутат Сабина Цветковайӕн. Фембӕлды ма хайад райстой делегацийы иннӕ уӕнгтӕ дӕр, кӕцытӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты хъӕугӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн миссиимӕ. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн акциимӕ делегацийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой, зӕгъӕн ис, республикӕйы ӕмбис ӕмӕ цалдӕр социалон ахсджиаг объекты. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ирон адӕм нӕ рох кӕнынц сӕ историон райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ цӕттӕ сты бахъуыды рӕстӕджы ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕнынмӕ. Дорогие наши гости, рад вас приветствовать в Южной Осетии. Приехали к нам с доброй, очень благородной миссией. Вместе с вами присутствовали на праздничном богослужении, привезли оценимые подарки для всего народа Республики Южная Осетия. Знаю, что вы посетили и школу-интернат в родном для вас Тавском районе, посетили школу-интернат в городе Цхинвал, республиканский многопрофильный медицинский центр. Передали управлению автотранспорта автобусы. Одним словом, посетили пол республики, почти поддержали республику. Хочу выразить еще раз вам слова огромной признательности, благодарности вам, всем нашим друзьям, которые приехали вместе с вами. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта уырыссаг дунеимӕ ирӕтты ӕнгом бастдзинад ӕмӕ ныры рӕстӕджы дӕр нӕ хӕстонтӕ кад ӕмӕ ӕхсаримӕ сӕ хӕстон хӕс сӕрмагонд хӕстон операцийы кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый. Осетины всегда считали и считают себя частью России, частью большого русского мира. Сегодня непростое время, но наши воины вместе со своими российскими братьями вместе отстаивают нашу общую правду, общую историю и наше общее будущее. Поэтому еще раз хочу и от себя лично, и от имени народа республики поприветствовать и поблагодарить вас за такой добрый визит, который носит в большей степени такой гуманитарный характер и поддержку республики. 20 сентября исполняется 35 лет Республики Южная Осетия. Мы будем отмечать эту дату и хотим вас пригласить. Будем рады вас видеть и на торжественном мероприятии. Будет военный парад, приедут гости из администрации президента, из правительства, из регионов России. Поэтому будем очень рады вас видеть. Сабина Цветкова ӕрдзырдта ацы хӕрзаудӕн проект ӕххӕст кӕныны фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕм Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуыны хъуыды фӕзынд парламенты сӕрдар Мӕргъиты Аланимӕ ӕмкуыст кӕныны рӕстӕджы. Когда была озвучена такая мысль, что в Южную Осетию приедут святыни православные, я вам об этом говорил, учитывая и зная то, что, какое внимание Алан Эдуардович уделяет духовно-нравственной составляющей, как только эта инициатива была озвучена, как и все остальные инициативы, которые были предложены Сабиной Алановной, она сразу же была поддержана. Фӕстӕдӕр та йын фадат фӕзынд Сыгъдӕг Ванифадийы номыл хӕрзаудӕн фонды президенты хӕдивӕг Наталья Мезенцевайы ӕххуысӕй масштабон мадзал сорганизаци кӕнын Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуынӕн ӕмӕ сыгъдӕг уазнывтӕ ӕрхӕссынӕн. И Николай Чудотворец, и Сергий Радонежский, и Спиридон Тримифунтский, Покрова Божьей Матери, и Крест Животворящий. Конечно, это все столпы православной культуры. И для нас было очень важно сегодня эти мощи, эти иконы, эти святые привезти на нашу, мою родную землю. Конечно, это для меня было важно. Ну и посетить больницу или интернат, с которым у меня очень добрые, долгие взаимоотношения. С 2008 года наша дружба началась, не прекращается по сей день. Ацы хӕрзаудӕн акци сыххӕст кӕнын ма бантыст Сабина Цветковайы ӕмгӕртты фӕрцы дӕр, кӕцытӕ йын бакодтой алыварсон ӕххуыс. Я благодарна моим друзьям, которые откликнулись на помощь и выделили 3 автобуса для перевозки пассажиров. Это тоже очень важно. Я считаю, что я сделала очень мало с точки зрения того, чтобы выразить свою благодарность, как я уже сегодня говорила, своей родине, своим предкам, своим родителям. Для меня это важно. Это такая духовная или гуманитарная, или человеческая миссия. И мы сегодня какую-то часть, я надеюсь, выполнили. И спасибо еще раз вашей команде огромное, ну и всей нашей делегации, потому что действительно без них не было бы такого масштаба. Фембӕлды рӕстӕджы уагъд ӕрцыд делегацийы уӕнгты схорзӕхджын кӕныны церемони дӕр. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ размӕ ӕмӕ фидардӕр кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны, афтӕ ма активон хӕрзаудӕн архайд кӕныны тыххӕй дӕр Сабина Цветкова ӕмӕ Наталья Мезенцева хорзӕхджын ӕрцыдысты Хӕлардзинады ордентӕй. Наградить орденом дружбы Цветкову Сабину Алановну. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад фидардӕр кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ активон ӕхсӕнадон ӕмӕ хӕрзаудӕн архайд кӕныны тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты делегацийы иннӕ уӕнгтӕ дӕр. Театр ӕмӕ кинойы актрисӕ Яна Поплавская дӕр йӕхи рады бузныджы ӕмӕ фарсбалӕуды ныхӕстӕ загъта сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы кӕй ӕввахс адӕймӕгтӕ хӕцынц, уыдонӕн. Хотела вам сказать огромное спасибо за то, что на всех поворотах стоят билборды с лицами ребят, которые отдали свою жизнь. Это очень ценно, потому что я вам могу сказать, что, например, в Санкт-Петербурге для России это очень важно. Даже в центре города не стоят билборды, в отличие от Москвы. Поэтому мне сегодня было это очень важно, очень ценно. Мой сын с самого начала спецоперации работает на фронте. Он военкор, военный документалист. И идет плечом к плечу с ребятами. Уазджытӕн ма балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн монетӕтӕ дӕр, кӕцытӕ рауагътой Хуссар Ирыстоны Национ банк. Аивгъуыйгӕ къуыри ма Хуссар Ирмӕ ӕрцыдис Цӕгат Ирыстоны парламенты делегаци Тускъаты Таймуразы сӕргълӕудӕй. Хуссарирыстойнаг коллегӕтимӕ фембӕлды рӕстӕджы цӕуыл ӕрныхасӕуыд, уый тыххӕй бӕстондӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Цӕгат Ирыстоны парламенты делегаци Тускъаты Таймуразы сӕргълӕудӕй йӕхимӕ райста Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Уый бахахх кодта хицӕн фӕдыздӕхӕнты хсӕн парламентон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕныны нысаниуӕг. Афтӕ ма банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕны иумиаг куыст гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна стыр ӕмӕ нысаниуӕгджын фӕстиуджытӕм. Особо хочу поблагодарить вас, Таймураз Русланович, за то, что вы уделяете особое внимание Южной Осетии, укреплению межпарламентских связей между нашими законодательными органами. Мы это действительно чувствуем, ощущаем. Рад подчеркнуть то, что у нас с вами есть определенные мысли, задумки в направлении укрепления и развития межпарламентского сотрудничества, которые, я уверен, что в ближайшее время мы будем уже реализовывать и на практике. Еще раз рады вас приветствовать. Благодарим за то, что вы здесь, рядом с нами. И добро пожаловать. Абон Мады Майрӕмы куадзӕны бон Цхинвалмӕ ласт ӕрцыдысты уникалон реликвитӕ ӕмӕ иконӕтӕ. Ацы ахсджиаг цау ӕрцыд республикӕйы къухдариуӕгады ӕххуысӕй, банысан кодта Мӕргъиты Алан. Сегодняшнее мероприятие также под особым вниманием и поддержкой со стороны президента нашей республики Алана Эдуардовича. Передача таких святынь народу Осетии – это действительно знаковое событие. Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ӕмгуыстад дарддӕр дӕр фидардӕр кӕндзӕн, дыууӕ азы размӕ цы документ бафыст ӕрцыд, уый бындурыл. Я могу отметить с большим удовлетворением, что за эти 2 года законодатели Южной Осетии проделали очень большую работу. Также не могу не отметить вашу работу, работу ваших коллег по нормативно-правовому регулированию отраслей социальной сферы, образования, здравоохранения, культуры. Законодатели Южной Осетии проделали очень большую работу по созданию правовых условий для развития экономики Южной Осетии. Мы видим, что есть уже и прикладные результаты в виде новых, интересных, конкурентных предприятий. Уымӕй уӕлдай ма дзырд цыд туризм раразмӕ кӕныны фарстытыл дӕр, куыд республикӕйы бюджеты иууыл пайдаджындӕр ӕфтиӕгты фӕдыздӕхӕн, афтӕ. Ацы фадыджы ӕмгуыст кӕнын гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна стыр ӕнтыстытӕм. Это сфера, которая обеспечит и будущие инвестиции в Южную Осетию, в Северную Осетию. Здесь там, ну, тоже нужно поделиться методиками, методологиями законодательного регулирования отрасли, чтобы комплексно подойти к развитию туризма как в Южной Осетии, так и в Северной Осетии. Фембӕлды фӕлгӕтты Мӕргъиты Алан арфӕ ракодта Тускъаты Таймуразӕн, ӕрӕджы йӕ райгуырӕн бон кӕй банысан кодта, уый фӕдыл ӕмӕ йын балӕвар кодта зӕрдылдарӕн монетӕ, кӕцыйы рауагъта Хуссар Ирыстоны Национ банк. Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар ма дидинтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ бакодта Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдары хӕдивӕг Дойаты Светланӕйӕн дӕр. Фембӕлды кӕрон зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ баконд ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны парламенты делегацийы иннӕ депутаттӕн ӕмӕ уый фӕстӕ фембӕлды хайадисджытӕ иумӕ систой зӕрдылдарӕн къам. Президенты Кубокы сӕраппонд цы турнир ацыд футболӕй, уым уӕлахиздзау ссис республикӕйы уӕлрадон уавӕрты фӕдыл министрады командӕ. Уӕлахиздзаутӕн ӕмӕ турниры архайджытӕн сӕрмагондӕй нымд кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг, хорзӕхджын дӕр сӕ йӕхӕдӕг скодта. Ӕмӕ ма абон куыд фӕбӕрӕг, уӕлахиздзау командӕ цы хцайы фӕрӕзтӕ рамбылдта, фӕуӕлахизы фӕстиуӕгӕн уыдонӕй рахицӕн кодта хӕрзаудӕны хуыз бакӕныны фӕдыл, йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, ахӕм сывӕллоны бинонтӕн. Фӕбӕрӕг сты Хуссар Ирыстоны президенты Кубок рамбулыны фӕдыл футболӕй ӕрвылазон турниры уӕлахиздзӕуттӕ. Ерысты финал уагъд ӕрцыд Цхинвалы Цхуырбаты Гурамы номыл стадионы. Ардӕм ӕрбацыдысты паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ сӕдӕгай футбол уарзджытӕ. Турниры хайадисӕг командӕтӕй финалон хъазты фембӕлдысты Дыргуис ӕмӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады командӕтӕ. Фыццаг бынат бацахсыны сӕрыл хъазт рауад ӕндыгъд ӕмӕ цымыдисон. Командӕтӕй сӕ иуы дӕр нӕ фӕндыд састы бынаты баззайын. Хъазты сӕйраг рӕстӕг фӕцис ӕмдыхӕй, 0-0 хыгъдӕй. Уый фӕстиуӕгӕн уӕлахиздзау рабӕрӕг пъеналтитӕ цӕвынӕй. Командӕтӕй алчидӕр сыххӕст кодта фӕйнӕ авд цӕфы. Фӕлӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады футболисттӕ разындысты рӕстдзӕвиндӕр. Уыдон авд пъеналтийӕ ныхмӕлӕууӕджы къулдуары бакъуырдтой фондз пуртийы ӕмӕ систы турниры уӕлахиздзӕуттӕ. Турниры ӕртыккаг бынат та бацахста ӕфсӕддон базӕйы командӕ. Бронзӕ майдантӕ рамбулыны сӕрыл хъазты ацы командӕ, кӕцыйы сконды сӕйраджыдӕр уыдысты паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ, тыхджындӕр разынд фӕсивӕды командӕйӕ. Финалон хъазты фӕстӕ уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕттыны церемони. Паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта уӕлахиздзӕуттӕн ӕмӕ призертӕн. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, командӕтӕ се ппӕт дӕр равдыстой хорз хъӕзтытӕ ӕмӕ барухс кодтой сӕ фарсхӕцджыты зӕрдӕтӕ. Ӕрмӕст финалы хъазт нӕ, фӕлӕ алы хъазт дӕр. Кӕдӕм ардыгӕй нӕ кастыстӕм, уӕддӕр хъусгӕ кодтам мӕджы. Азӕй-азмӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр ӕмвӕзадыл сӕм чи нӕ кастытӕ, ирынмӕ нӕ цы финал федтам, уый тынг сӕвиттойнаг хъазт уыдис ӕмӕ пенӕлттӕм дӕр ӕвӕццӕгӕн хӕуи тыххӕй бахӕццӕ стут. Дыргуисы командӕ дӕр, МЧС-ы командӕ дӕр сӕ бон цыдӕриддӕр уыдис, ӕви сарӕзтат рӕсугъд футбол нын фенын кодтат ӕмӕ уӕ сӕрӕнбонтӕ дӕр бирӕ уӕд. Фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй уӕддӕр иу командӕ хъуамӕ фӕуӕлахиздӕр уа. Абон афтӕ рацыдис, мӕ буртитӕн был фӕхонын байдайынц. МЧС-ы командӕйӕн абон стъалытӕ уыйырдӕм акъул сты ӕмӕ чемпионтӕ сты. Фыццаг бынатӕн дӕр, дыккагӕн дӕр, ӕртыккагӕн дӕр арфӕ кӕнӕм. Дарддӕр дӕр уӕлахиздзинад уӕ къухы куыд ӕфта, дарддӕр дӕр рӕсугъд футболмӕ. Сӕрд нӕ кӕнӕ ерыс у, нӕ кӕнӕ фӕлварӕн у. Ӕмӕ ӕрмӕст футболӕй нӕ, фӕлӕ сӕрды цыдӕриддӕр ерыстӕмӕ фӕлварӕнтӕ вӕййы сӕрты фидарӕй куыд хизот, ахӕм арфӕ уӕд. Уӕлахиздзӕуттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы призтӕй. Куыд уӕлахиздзау, афтӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады командӕ хорзӕхджын ӕрцыд цӕугӕ кубогӕй ӕмӕ 100 000 сомӕй. Дыргуис ӕмӕ ӕфсӕддон базӕйы командӕтӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты 35 000 сомӕй. Уымӕй уӕлдай ма сӕрмагонд хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты турниры хуыздӕр хъазджытӕ дӕр. Хуыздӕр къулдуаргӕсыл нымад ӕрцыд уӕлвӕткон уавӕрты командӕйы хъазӕг Къусраты Сослан, хуыздӕр хъахъхъӕнӕгыл Дыргуисы командӕйы хъазӕг Тедеты Андрей, хуыздӕр ӕрдӕгхъахъхъӕнӕгыл ӕфсӕддон базӕйы командӕйы хъазӕг Джиоты Алан, хуыздӕр размӕбырсӕгыл Дыргуисы командӕйы футболист Гуыбаты Хетӕг. Турниры хуыздӕр хъазӕгыл та нымад ӕрцыд уӕлвӕткон уавӕрты министрады командӕйы хъазӕг Кокойты Олег. Турнир сорганизаци кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Национ культурӕйы ирддӕр цӕджындзтӕй иу Галаты Барисы номыл кафт ӕмӕ зард ансамбль «Симд» ацы къуыри бакодта ног сезоны фыццаг концертӕй драмон театры сценӕйыл. Концерт ацыд Хуссар Ирыстон хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Биазырты Стеллӕ репортаж. Зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» байгом кодта ног сезон. Концерт ӕрӕмных кодтой Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, ууыл 17 азы сыххӕсты бонмӕ. Куыд алы хатт дӕр, афтӕ та ныр дӕр паддзахадон драмон театры зал йемыдзаг уыд сценӕмӕкӕсджытӕй, ансамблы аивадӕн табугӕнджытӕй. Концертмӕ ӕрбацыд республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. «Симд» гом кӕны 88-ӕм сезон. 88 азы ансамбль «Симд» бӕрзондӕй ӕмӕ кадджынӕй ирон аивады тырыса хӕссы. Сымах стут нӕ уарзон зритель, ӕмӕ ма уын ноджыдӕр арфӕ кӕнын ӕнӕхъӕн къорды номӕй. Традицимӕ гӕсгӕ концерт байгом ирон адӕмон кафт «Симдӕй». Сценӕмӕкӕсджытӕ сӕ улӕфт бауромгӕйӕ кастысты кафджыты архайдмӕ, кӕцытӕ аивӕй ӕмӕ ӕргомӕй ӕвдыстой алкӕцы змӕлды нысаниуӕг дӕр. Концерты программӕмӕ хаст ӕрцыдысты куыд алкӕмӕн дӕр уарзон классикон кӕфтытӕ, афтӕ ногтӕ дӕр, кӕцытӕ ӕвдыст цӕуынц ирон кафты аивады хъӕзныг палитра ӕмӕ нырыккон размӕцыд. Къаддӕр цымыдисон нӕ уыдысты ансамблы нӕлгоймӕгты хор цы номыртӕ сыххӕст кодта, уыдон дӕр. Аив уӕлӕдарӕс, профессионалон рухсыты ифтонгад арӕзтой диссаджы бӕрӕгбонон атмосферӕ. Ансамбль Сим сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодта диссаджы изӕр, кӕцы йемыдзаг уыд кавказаг культурӕйы аивдзинадӕй, грацийӕ ӕмӕ хъаруйӕ. Мадзал ссис ӕцӕг культурон цау ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытыл ныууагъта хъарм ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ. Растдӕр ахӕм зӕрдӕйы равгимӕ фӕцис концерт дӕр. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.